tere taas, head Objektiivi vaatajad, välgatused eetris. Tänases saates teeme tavapärase ülevaate olukorrast Ukraina sõjas. Tere tulemas stuudiosse Riigikogu liige ja Riigikaitsekomisjoni aseesimees Leo Kunnas. Tere! Me kohtusime viimati 29. juulil, nüüd on aeg läinud edasi, täna on 19. august, käimas on 177. sõjapäev, kui me arvestame 24. veebruarist toimuvat Venemaa laiaulatusliku agressiooni ja kallale tungi järgset perioodi. Kas me võime öelda, et idarindel on olukord suhteliselt muutusteta? No seda me võime tõesti öelda, et jah, et sõda tegelikult ongi kestnud juba 8,5 aastat, millega see on siis ületanud tegelikult Iraani-Iraagi sõja pikkuse praeguseks. Et me võime vaielda, et mis kuupäeval veebruaris 2014 selle alguseks täpselt lugeda. Aga jah, nüüd on ka laiaulatuslikust kallaletungist juba möödumas 6 kuud varsti. Jah, võib tõesti niiviisi öelda, et idarindel muutusteta. Loomulikult siin mõningasi taktikalisi muutusi on, aga neid me vaatamegi nüüd lähemalt, et mis on siis toimunud. Ja võib-olla kui seda nüüd suurt karti vaadata siin, siis kõige tähelepanuväärsem on vahest see, et tegelikult alates 6. juulist, mille siis Lysitšanski see eend langes ja Ukraina väed tõmbusid tagasi, sellest ajast peale tegelikult Ukraina on rohkem territooriumi tagasi võitnud kui kaotanud. Ja kohe vaatame seda kõike siis lähemalt ja selleks ma lähengi siia rindelõiku nüüd Izjumist lõunas ja panen seda veel suuremaks. Nii, siin on siis Izjumi linn, siin on Kramatorsk ja siin Sloviansk ja rinne on praegu siis siin Raihorodoki juures umbes 10 kilometrit Slovianskist. Aga enne, kui me viimati vaatasime seda kaarti, siis ta oli ka siin Izjumi suunal praktiselt sama kaugel Slovianskist, ehk siis kuskil 10 kilometri kaugusel siin. Aga nüüd see on nihkunud siis 10 kilometri võrra umbes põhja, umbes 20-25 kilometrisel lõigul, et siin oli selline selge eend selles piirkonnas siin Parvenkove suunas, aga nüüd ukrainlastel on siis õnnestunud tõrjuda Vene vägesid siin siis jah kuskil 10 kilomeetri jagu põhja poole ja nad on saanud siin praegu selle ala, mida ma siin näitan, vahepeal tagasi. Samal ajal on nad ka ise alasid kaotanud endiselt ja seda siis siin idas, et siin me näeme Bahmuti linna ja siit natuke Bahmutis põhjas on Soledar, et kui rinne enne, siin on mastab 10 kilometrit on selline lõik, nagu te siin näete, et rinne enne nihkunud Bahmutile lähemale umbes ütleks niiviisi 5-7 kilometri võrra vahepeal ja samamoodi siin Soledaril, et Vene väed on siin siis selle lõigul hõivanud territooriumi, siis ei jõudnud edasi siin umbes 5-7 kilometrit. Ja samuti on, näete, siin on vahepeal näitan teile lihtsalt huvitavat kohanime siin, et mille nimi on New York, et selline väike asula on Ukrainas tõesti olemas ja see profetite ennustus, et New York hävitatakse 2022. aastal on paljuski täide läinud, sest see väike New Yorki asula on tõesti koos kõigi nende asulatega, mis siin rindetsoonis on saanud pidevalt tulelöök, et Vene väed ikkagi kasutavad ütleks niisi mitu 10 000 mürsku ja raketti päevas kogu selle rindejoona ulatuses ja iga päev antakse siis kümneid suurtükiväe ja reaktiivsuurtükiväe tulelööke. Mida veel võib-olla tahaks nüüd vahepeal täpsustada või millest rääkida natuke, et
kui me kuulame meediat, siis kasutatakse seal tihti sõna rünnak, et on toimunud rünnak, et rünnatud on Harkovit, rünnatud on Lääne-Ukrainas, näiteks Lviivi või Odessat. Et siin on muidugi tegelikult küsimus olnud tulelöökides, ehk siis raketilöökides või siis reaktiivsuurtükiväe või suurtükiväe tulelöökides, mis siis nende linnade pihta on antud. Et rünnak, nagu eestikeelses tähenduses, on ikkagi füüsiline tegevus, mille eesmärk on, et väed liiguvad edasi ja hõivavad mingi territooriumi. Et seda me mõistame rünnaku all eestikeeles, et ingliskeelne attack, millest see kõik tuleb, on võib-olla laiema tähendusega. Ja kui otse tõlgitakse, siis rünnatakse kõike praktiselt, aga tegelikult neid kohti ei rünnata. Ehk siis neile antakse nende pihta, antakse tulelööke. Eesti keeles on need täiesti erinevad asjad ja siit inimesed vaatavad ja loevad ja võibki jääda mulje, et nagu rünnak käib kogu aeg kõikjal, aga see ei ole nii, et need rünnakud konkreetselt käivad siin, et siin võime öelda, jah, et Vene väed on üritanud siin Bahmuti ja Soledari suunal peale tungida ja samamoodi nad on siis üritanud peale tungida. Me näeme siin nooli, siin Donetski lähistel, kus rinne on ikka samas kohas ja siin on tegelikult Ukraina poolel näiteks Piski küla juures langenud olulised positsioonid, mida nad on suutnud 15. aasta kevadest siin hoida. Aga ka samas siin Vene poole pealetung on mõne kilometri ulatuses ainult toimunud. Ehk siis sul on õigus, et idarindel tervikuna muudatusteta väikesed taktikalised võidud või kaotused, aga tõesti tähelepanu väärne on ikkagi see, et Ukraina pool on siis pärast meie viimast saadet saanud rohkem alasid tagasi, kui nad on kaotanud. Aga üks tulipunkt, mis on siin viimastel nädalatel välja joonistanud, on Zaporizhia tuuma elektrijaam. Mis selle ümber täpselt on toimunud ja kes seda olukorda täna kontrollib? No, Zaporizhia tuuma jaama ala on Vene poole käes, ehk siis siin me näeme Nikopolit, siin me näeme Zaporizhia, et see Nerhodari linn siis on teisel pool siin veehoidlat ja see ala on Vene vägede käes ja Vene väed on ka seal sõna otses mõttes füüsiliselt selle tuumajaama territooriumil ja kasutavad seda ära ja annavad sealt siis kaardule lööke sihtmärkide pihta ja muidugi ka tsiviilsihtmärkide pihta siin sellest veehoidlast põhjas. Ehk siis on Nikopol, Markanet, siin on sellised linnad, mis on siis saanud siit selle tuumajaama alalt tulelööke. Ja Ukraina pool loomulikult ei saa seda ala vastu tulistada. Ehk siis see lihtsalt oleks väga ohtlik. Ja kui Vene pool teab seda, siis ta on seda võimalust väga küüniliselt ka ära kasutanud. Aga veel on räägitud palju plahvatustest Krimmis, kus venelaste moonalaod ja erinevad objektid lendavad vastu taevast. Kas on küsimus nüüd selles, et suitsetamine on tervisele kahjulik ja peab olema väga hoolas või on see ikkagi Ukraina poole eduka vastutegevuse tulemus? No see on ikkagi Ukraina poole eduka vastutegevuse tulemus, et Ukraina pool on nii tulelööke annud kui ka eriüksuste abil. Siis annud lööke nii Krimmis kui Belgoradi oblasti territooriumil. Ehk Krimmis kõige tähelepanuväärsem nendest sündmustest on olnud Sakõ lennuvälja pihta siis antud löök. Et mis seal siis toimus, selline või see on selline Vene relvajaud on suured, ütleks nii viisi, oma nagu ülesehituselt ja ulatuselt, et siin on Mustamere laevastikul on oma lennuvägi.
ja siis nende peamine paiknemiskoht ongi see sama Sake lennuväebaas, kus siis Ukraina poolel nüüd kinnitatud sõltumatustest allikatest kinnitatud andmetel õnnestus siis hävitada 11 Vene lennukit, ehk siis ründelennukeid Su 25 ja 30, ehk siis kas hävitada või siis muuta neid lennuvõimetusteks või võimetuteks, et nad põhimõtteliselt need lennukid enam lendama ei hakka, et 11 lennukit ühel päeval on ka Vene poolele suur kaotus ja neid laskemoona ladude pihta antud tulelööke on olnud nii Krimmis kui Belgorodi oblastis, et rääkimata siis Vene vägede poolt ajutiselt okupeeritud aladest siin nii Donetski, Luganski oblastis kui ka siin Zaporizhia ja Hersoni oblastites, et on tõsi, et Vene poolel on suur kaardule ülekaal. No, ilmselt nad suudavad iga päev välja lasta, ütleks niimoodi 5-10 korda rohkem mürske ja rakette. Et Ukraina pool, no, kui suudab mõned tuhanded päevas välja lasta, on hästi. Et Vene poole puhul me räägime siin kümnetest tuhandetest. Et ainuüksi see tulelöök näiteks, mis anti positsioonide vallutamiseks siis Piski küla juures, et vähemalt 5000 mürskoja raketti ühes väikses sektoris. Et sellise tule all ongi positsioone väga raske hoida. Aga nüüd on ikkagi tänu siis tulevahenditele, mis Ukraina on saanud lääneriikidelt, eriti tänu mitmikraketti heitjatele. Ukraina on saanud nii HIMARS-eid kui ka M272 tüüpi siis reaktiivlaske seadeldisi või mitmikraketti heitjad. Et selle M272 ja HIMARS-i vahe on siis see, et M272 sõidab siis proomikplatvormil. Tal on parem maastiku läbivus ja tal on temaga saab siis, temast saab välja lasta või temaga saab välja lasta siis 12 täppisraketti korraga. Et see seadeldis siis sisaldab siis 12 rakettide välja laskmiseks. Mõeldud toru, ütleks niimoodi, nagu lihtsas maakeeles. Et HIMARS on siis ratas šašiil, ehk siis maakeeles veeauto. Ja ta on sellest, ütleksime siis poole väiksem või tagasihoidlikum, et sisaldab siis 6 toru, millest siis saab neid rakette välja lasta. Ja Ameerika Ühendriigid on siis annud ja ka Suurbritannia on siis annud Ukrainale mõlema tüüpi laskeseadeldisi kuskil suurusjärgus 20-30, mis on maksimaalselt 15% sellest vajadusest, mille ma nagu parasemalt olen välja toonud. Aga sellest siiski on nii palju abi, et Vene poole tule ülevõim ei ole enam karistamatu. Ehk siis Ukraina saabki anda tulelööke ka Vene poole pihta ja ka aladel, mida Vene pool on pidanud siiani oma sügavaks tagalaks, ehk siis Krimmis. Et millega täpselt Saki lennuväljale see löök anti selle kohta, ei ole kindlaid andmeid. Ameerika Ühendriigid või ka Suurbritannia ei ole kinnitanud seda, et nad oleks annud Ukraina poolele siis suurema laskekaugusega rakette. Teine võimalus siis seda sama M272 või siis HIMARS-it kasutada on nii, et sealt saab lasta siis samalt platvormilt välja ka siis ühe või kaks juba nii-öelda taktikalist raketti, mis siis lendavad kuni 300 kilometri kaugusele, mis on siis nagu täppisraketid ja mis on nagu teatud mõttes Vene Iskanderite vaste. Et selle kohta meil ei ole infot, kas
Ameerika Ühendriigid on selliseid rakette andnud Ukraina poolele või ei, ei ole, aga loomulikult, kui me vaatame neid tulelöökide raadiusi siin, siis, siis, siis me ju näeme, et no, Ukrainal on ka endal Tochka uusid nõukogude ajast veel taktikilise raketisüsteeme, mida Ukraina pool on ka kasutanud siin. Et, aga, aga on selge, et, et Ukraina poole võimalused võidelda sellega oluliselt paranevad. Et, et mis teeb Vene poole nagu selle logistika korraldamise raskeks ja miks ka neid, Ukraina poole on neid tulelööke õnnestunud anda, on tegelikult see, et, et, et me oleme ka sellest varem rääkinud, et Vene poole logistika toetub põhiliselt raudteele. Ja sellest raute siis lõppjaamast tuleb siis toimetada need suured laskemoona kogused siis rindele. Ja kuna Vene logistikabrigaadide võimekus on umbes 1800-1900 tonni ööpäevas, mida nad maksimaalselt suudavad nagu vedada, siis, siis nad loomulikult teevad seda kontsentreeritud. Ehk siis kui need, need laskemoona rongidelt maha võetakse ja edasi veetakse, siis nad paigutatakse sellistes nagu suurematesse vaheladudesse. Ja nii need raute sõlmed, kus siis need ümberlaadimised toimuvad, kui ka need vahelaud on tegelikult iseenesest väga head sihtmärgist. Ja Ukraina pool on, no, Ukraina saab loomulikult ka liitlastelt, eriti Ameerika Ühendriikidelt luureinformatsiooni, kaasartud satelliitpilti. Ja selle abil on, on võimalik siis ka neid tulelööke anda. Ehk siis osa sellest laskemoonast, mis Vene pool muidu kasutaks Ukraina vastu, hävitada ära enne selle kasutamist. Aga milline on jõudude vahekord praegu õhus ja Mustal merel? Õhus on Vene pole loomulikult suur ülekaal, nagu see oli ka enne. Ega siin pole midagi muutunud. Aga see ülekaal pole absoluutne. Ehk siis Ukrainal on siia maani lennuvahendeid alles, ka hävituslennukeid, mõned kümned. Aga peamine Ukraina õhukaitse juhtimissüsteemi ja õhutõrjet, ehk siis Ukrainal on ju kolmekihiline õhutõrje, kaugõhutõrje, keskmaõhutõrje ja lähiõhutõrje, et seda ei ole õnnestunud maha suruda. Ja Ukraina kaugõhutõrje suudab ka ikkagi suurlinnadele pakkuda teatud raketikaitset. Ehk siis me kuuleme sellest, kuidas no, näiteks Odessa või Dnipro või Kievi kohal lastakse rakette alla, enne kui need sihtmärki tabavad. Aga mis on võib-olla veel üks märkimisväärne asi, millest peaks selles Vene raketirünnak, raketi tulelöökidega, tahtsin ise ka peaaegu öelda raketirünnaku, et, et need põhimõtteliselt russitsismid ja anglitsismid on kerged nagu juurduma väga. Et, et mis on tähelepanuväärne nende Vene raketilöökide puhul on see, et Vene pool on kasutanud nüüd õhutõrje raketisüsteeme ehk S-300-sid, S-400-sid ja nende rakette maasihtmärkide ründamiseks siis mitmel pool Ukrainas, siin on Harkovi piirkonnas näiteks sellest räägitud ja ka mujal, et, et see on ikkagi märk sellest, et, et Iskandereid ja kaliibreid ei ole piisavalt ja loomulikult kui kasutada no, õhusihtmärkide tabamiseks mõeldud rakette maasihtmärkide vastu, siis tabamistäpsus ei saa olla väga suur. Need raketid ei ole selleks lihtsalt mõeldud ja see on toonud jälle täiendavaid kaotusi Ukraina tsiviilelanikkonnale. Aga see on märkimisväärne, et ma imestasin ka alguses selle, et mis asja, et, et, et kas siin on mingi eksitus või, või kirja viga, et, et S-300 ja S-400-dega tõhutari rakettidega lastakse maa sihtmärke. Aga seda on nüüd korduvalt juhtunud ja Vene pool talitabki nõnda ja ilmne seletus on, et lihtsalt no, jälle otseses maakeeles rakette piisavalt ei ole, et kui Iskandereid ja kaliibreid ei ole, siis, siis on kasutatud õhutõrjerakette. Aga Mustal merel? No, Mustal merel, no, Ukraina pool
Maosaare tagasi võtnud, mis on vähendanud siin Ukraina või Vene poole tegevusvabadust siin Odessa piirkonnas. Ja Vene pool on kaotanud mitu laeva. Ehk siis kõige suurem nendest loomulikult on Moskva kaotus. Aga on ka teisi väiksemaid siin transportilaevade kaotused. See alguses, et Vene poolel ei ole praegu sellist ülekaalu merel, mis lubaks talle mingeid suuremaid operatsioone siin Odessa Mykolaevi piirkonnas ette võtta. Ehk siin on olnud nüüd selles osas samuti vaikelu ja pigem Vene pool on nüüd sunnitud olnud veelgi tagasi tõmbuma, ehk siis hajutama ka oma lennukeid Krimmis. Ja siin on olnud ka droonirünnak Vereväebaasile Sevastoopolis, et Vene pool ei saa ennast väga julgelt siin tunda ja peab ka arvestama, nii nagu Ukraina pool on kogu aeg arvestanud, et tulelööke võidakse anda kogu territooriumi ulatuses. Me loeme meediast pidevalt, et ühe või teise linna langemine otsustab sõja saatuse, paraku sõjad ja linnad langevad, on see siis Mariupol, on see siis Slovjansk, mõnema puhul on seda ju räägitud, ometi läheb sõda edasi, vahel ka linnad käivad käest kätte. Kas seda räägitakse rohkem propagandaks või ongi siis mõned sellised linnad, mille langemine on sõjas ilmselgelt määrava tähtsusega? No siin kahtlemata on, nii nagu Eestiski on mõned linnad, mille langemine on määrava tähtsusega, samamoodi on ka Ukrainas, ainult Ukraina mastaab on niivõrd palju suurem. See, mis on meie jaoks väga suur, on nende jaoks tagasihoidlik ja väike. Ukrainas on kolm linna, millel on tõeliselt suur strateegiline tähtsus. Ja need loomulikult on pealinn Kiiev. Ja siin Vene vägedele sai märtsis-aprillis osaks ikkagi väga suur kaotus, kui nende käes, nad ei kontrollinud küll täielikult, aga nende käes oli ikkagi tinglikult ala, mille suurus oli 70-80 tuhat kilometrit, ehk siis umbes kahe Eesti suurune territoorium, kuigi nad kontrollisid seda ainult teede suundades siin Põhja-Ukrainas, et nad olid sunnitud siit lahkama. Ehk see oli nende jaoks väga suur kaotus. Teine strateegiliselt tähtis linn järgmiselt, teiseks tähtsam linn on Harkiv, mis ei ole praegu otseselt ohustatud, mis muidugi saab kaardule lööke, aga juba mitu kuud tagasi õnnestus tegelikult Ukraina vägedel siis Vene väed tõrjuda tagasi siit Harkovi lähiümbrusest ja praegu on rinne siin suhteliselt stabiilne. Me võime siit ka lähemalt vaadata, et siin ei ole suuri muudatusi toimunud. Siin vahepeal me oleme eelnevates saadetes kõikeste käsitlenud, et Ukraina poolel õnnestus siin selle Harkovi lõigu idapoolsemas osas välja jõuda isegi Ukraina-Venema piirile, aga pärast seda nad on ikkagi olnud sunnitud siit uuesti jällegi umbes 5-7 kilometri, 10 kilometri võrra siit taanduma. Ja siin on rindejoon olnud suhteliselt stabiilne. Ja kolmas linn on Odessa. Ehk Odessa praegu ei ole ohustatud. Kui ükski nendest linnadest langeks, oleks see suure strateegilise tähtsusega. Nii nagu meil Tartu ja Tallinn või ka Pärnu. Meil on selline linnade kolmik samamoodi. Noh, Hersoni tähtsust ma võrdleks, Hersoni või Mariupoli tähtsust ma võrdleks Narva, Sillamäe, Võru või Põlva. Põlvaga, et olulised kohad, aga iseenesest Sillamäe või Võru kaotamine
ei otsusta sõjasaatust. Aga kõik need väiksemad kohad, näiteks võtame Severodonetskid või Lysitšanskid või muud, et millega ma võiks neid võrrelda, et ma olen pärit väiksest kliimakülast, mis on 10 kilometrit praegusest Põru või praegust Vene piirist. Ma päris kliimakülaga seda ei võrdleks, aga seda võiks võrrelda näiteks Obinitsa, Orava, Värska või Vasselinaga. Kõik on olulised ja südamelähelased kohad, mille kaotus oleks valus, aga see ei otsusta sõjaliselt palju midagi, kelle käes need kohad on. Ma praegu püüdsin lihtsalt seda piltliku võrdlust siin tuua, et mis tähtsusega võiks olla Lysitšansk näiteks ja Severodonetsk või mõni muu väiksem linn, mille pärast lahinguid peetakse praegu. Ja Ukraina 603 000 ruutkilomeetrises mastaabis on see nende jaoks umbes nagu Orava, Obinitsa või Värska valus kaotada, aga sõjaliselt ei otsusta see midagi. Tulen nüüd teema juurde, mida me tegelikult oleme juba mitmel korral puudutanud. Eks see on ka paratamatu, et me nendes saadetes ennast peame kordama. Aga idarindel muutus, et ta juba päris mitu kuud. Ukrainased on võitnud küll rohkem territooriumid siin tagasi viimaste nädalate lõikes. Aga nii kui ma ütlesin, et isegi ruutkilomeetrites need alad on väga väikesed, millest me räägime. Just nimelt. Aga kui vaadata nüüd suurt pilti, siis kummale osapoolele praegusel hetkel see, et sõjategevus on ikkagi võrdlemisi, võib-olla passiivne ei ole õige sõna, aga rinnetel eriti palju ei toimu, kumma poole huve see praegust hetke arvestas nüüd rohkem teenib? Kas meil on põhjust rõõmustada või tunda rahulolu selle üle, et rinne püsib? No loomulikult me peame selle üle rõõmsad olema ja oleme rõõmsad, aga see küsimus on päris mitmeplaaniline ja sellel ei olegi nii kergelt nagu kerge üheselt vastata, et nüüd praegu see olukord on kasulik või kasulikum kellegile. Et võib-olla vaatame neid olulisemaid aspekte, et Venema poole pealt. Venema poole pealt jah, laskemoon kulub, raha kulub, ükskõik kas siis dollarites või rublades, inimesed saavad surma. Aga majandusliku poole pealt Venema paraku saab rohkem raha, kui ta kulutab. Ehk siis see on selline robustne mingi kirvelöögi arvestus, mis siin on siin tehtud, et Venema saab energiakandjate ja tooranete müügist igapäev umbes miljard dollarit või eurot, millest ta võib rahulikult poole sõjale kulutada. Pool jääb veel üle ka muudeks asjadeks. Ehk siis majanduslikult on raske Venemaa panna põlvili, sest Venemaa on lihtsalt suur ja tal on palju ressursse ja see blokaad ei ole ühtne. Et tegelikult riigid, kes on kehtestanud erinevaid sanktsioone Venemaa suhtes, on vähemuses nende riikide suhtes, kes ei ole seda teinud. Ja siin on kõige märkimisväärsemad muidugi Hiina ja India. Ehk siis seni kuni Venemaa võib naftat ja kaasi müüa Hiinale ja Indiale ja teistele soovijatele, siis neid rahapuukusid ei õnnestu ära lõigata. Loomulikult tehnoloogiliselt on Venemaal suuri tagasilööke. Ja selge, et enam Vene tankidele Thalese öisinägemise seadmeid enam ei panda või juhtimisseadmeid. Või Rheinmetall ei tarni enam uusi õppekomplekse, kus Vene sõdurid võiks nagu harjutada tuhandete ja kümne tuhandete kaupa. Et see päris nii ei ole enam. Ja selge, et Venemaal on teatud komponentidest puudus, millest, mida nad ise ei suuda toota, näiteks mikrokiipidest. Aga tervikuna Vene pool on nüüd teinud astunud mitmeid samme, et oma sõjad majandust nende tugevdada, ehk siis toota laskemoona. Nüüd on teatud võistlused, kes suudab nüüd oma laskemoona tootmist paremini korraldada ja kiiremini ümber organiseerida kas Lääs või Venema.
et sanktsioonid töötaksid, kui Ameerika Ühendriigid, Euroopa riigid, no see mõte on mõnevõrra loomulikult utopistlik minu poolt, suudaks organiseerida ülejäänud maailma enda taha, et Venemaad isoleerida. Aga Venemaa loomulikult teeb kõik endast oleneva, et seda ei juhtuks. Ja kasutab selleks nagu diplomaatilisi ja kõiki muid vahendeid. Ja me ju näeme, et näiteks Lähisida ja Aafrika riikide toetus neile sanktsioonidele ja Venemaa hukkamõistmisele on olnud praktiliselt olematu. Et mis on Ukraina poolel ei ole suuri loodusressursse või Ukraina pool ei suuda ka anda sellist tööstustoodangut, mida ta võiks maailmale praegu väga müüa. Plus ka Ukraina majandus on kogu aeg löögi all. Ukraina infrastruktuuri ettevõtteid hävitatakse iga päev. Ja Ukrainal on suur eelarve defitsiit, sest ta hinnatakse erinevad allikad hindavad 5-9 miljardit dollarit või eurot kuus. Ja selge on see, et ilma lääneriikide toetuseta Ukraina ei suudaks majanduslikult seda sõda enam jätkata. Ja no Vene pool ilmselt ongi teinud arvestuse pikaajalisele sõjale, et hästi, küll meie kestame. Vaatame, mida teeb lääs, et kuidas lääs suudab nüüd kuude, poole aasta või ka aastate kaupa nüüd Ukrainat toetada. Et selles suhtes ma ei seota, et Ukraina pool läheks nüüd vastupealetungile. Operatiiv ja strateegilise tasandi vastupealetungile. Ja prooviks tagasi võtta nii palju alasid, nagu võimalik, nii palju kui nad suudavad, enne kui sügisesed vihmad ja teede lagunemise aeg, ehk siis Rasputitsa vene keeles seal jälle kätte jõuab, mille sõda mehaniseeritud üksuste sõda ei ole enam võimalik efektiivselt pidada. Et nüüd ongi küsimus selles, et kas need eeldused selleks pealetungiks on loodud, millest me oleme rääkinud. Ja noh, me peame ikkagi tunnistama, et neid eeldusi ei ole praeguseks minu hinnangul suudetud luua. Ukraina poolel ongi nüüd valik, et kas minna pealetungile nende jõudude ja vahenditega, mis on, ehk proovida ikkagi edu saavutada, mis ei pruugi õnnestuda või siis oodata ja seda mitte teha. Et seda me näeme. Seda me näeme lähinädalatel, lähi kuu pooleteise jooksul, et mis hakkab toimuma. Aga nendest relvade ja laskemoona kogustest, millest meil varasemates saadetes juttu on olnud, Ukraina on saanud ikkagi, noh, ütleks nii, murdosa, palju väiksema osa, kaugelt väiksema osa, kui nad vajaksid selleks edukaks pealetungiks. Ja need küsimused on väga tõsised, et loomulikult me tahame, et Ukraina võidab. Me tahame näha seda võitu. Aga kui küsida, et aga mis on objektiivsed eeldused selleks, et kas Ukraina pool suudaks seda praegu teha, siis sellele mul praegu ühest vastust ei ole, sest ka mina opereerin põhiliselt selle informatsiooniga, mida ma saan avalikest allikatest või siis ka otse Ukrainast mõnel juhul. Aga mul ei ole väga palju rohkem informatsiooni, et midagi täpsemalt öelda või ennustada. Ja kõik märgid näitavad ju seda, et kui me need vaekausile paneme, need faktorid, mida me analüüsisime, siis me näeme, et siin on suhteline patiseis. Venemaa ei ole saanud kunagi Ukrainat võita, sest Ukraina on lihtsalt liiga suur. Suur tükk ajab suu lõhki. See suur tükk on juba ajanud suu lõhki. Aga nüüd ongi küsimus, et kas Ukraina suudab võita, et kas Ukraina suudab kaotatud territooriumid tagasi võita, mida on siis umbes 120-130 000 kilometrit, pigem lähemal 130 000-le,
ütleme 130 000 umbes. No, Läti ja Leedu on kumbki üle 60 000, 63 000, 64 000. Ei mäletanud peast seda numbrit täpselt. Et me ju näeme, et see territoorium on siin sama suur nagu Leedu ja Läti kokku. Jah, või kolm Eestit. Või kolm Eestit. Et see on see mastab, millest me räägime. Et need mastabid lihtsalt no, on Ukraina jaoks mõnevõrra teised ja see 20% territooriumi kaotus no, ei ole suutnud Ukrainat maha suruda. Aga nüüd, et kuidas nad ja millises tempos nad võiks tagasi selle saada, see on iseenesest raske küsimus. Minu hinnang on see, et lääneriikidel läheb aasta kuni kaks, kuni nad suudavad uuesti panna oma sõjatööstuse nii palju käima, et see suudab lihtsalt elementaarselt kogustes relvi ja laskemoona toetada, et Ukraina relvajõud võiksid saada selle, mida nad vajavad nüüd selleks strateegiliseks vastupealetungiks. Ja nad ka ise pääseksid välja sellest desarmeerimise ühepoolse desarmeerimise august, kus nad on nüüd, kuhu nad on roninud ja kus me 30 aastat oleme tegelikult olnud, et siit me välja saaksime, et ikkagi üldine trend kogu lääne poliitikas oli see, et sõda on võimatu, et konventsionaalne sõda on võimatu, riikide vaheline sõda on võimatu, seda lihtsalt ei tule, et see on no, jäänud mineviku umbes noh. Samamoodi nagu mingid nähtused, noh, nagu kannibalism ja muud, mida lihtsalt siviliseeritud inimesed enam ei tee. Aga see nüüd juhtus. Ja noh, ja oli teada, et see juhtub, sest nii kui ma olen siin ka varem öelnud, et ega siis Vladimir Putin selles mõttes kannatab Adolf Hitleriga võrdluse täitsa välja, et kumbki ei ole teinud midagi, kumbki ei teinud midagi selleks, et oma eesmärke varjata. Nad ütlesid, et välja nad kirjutasid nendest, nad rääkisid nendest avalikult. Ainult viga oli see, et need ei usutud. Ja no, nüüd me siin oleme, et nii ruttu neid vigu ei paranda. Ja see on praegusest käesolevast suvest lugedes no, kuskil aasta, kuni eriti Euroopa sõjatööstus. No, Ameerika Ühendriikide sõjatööstus on nagu paremas seisus, aga tsiteerin Raytheoni peadirektorit, et esimest korda 30 aasta jooksul on meilt Stinger rakette tellitud. No, kui need on nüüd järsku nii palju vaja, et kuidas nad suudaksid nüüd umbes, et kuu aja pärast me nüüd toodame neid 10 korda rohkem. No ei tooda seda, et ega ei hakka Rheinmetalli konveierilt Leopard 2A8 nüüd kümnete või rääkimata sadade kaupa kuus sealt konveierilt tulema kahe kuu või poole aasta pärast, et see kõik ei käi lihtsalt niiviisi. Seda ei muuda niiviisi päeva pealt, mis on toimunud. Meenutagem näiteks 1941. aastat, mil Ameerika Ühendriigid ei olnud valmis teiseks maailmasõjaks. Nad ei tahtnud sinna kaua aastada. Ja kui nad olid sunnitud sinna astuma, siis neil kuluski kaks aastat, 1941. 1943. aastani, millal nende sõjatööstus suutis lõpuks nii palju tootma hakata, et nad suutsid oma armeed varustada, britte toetada ja ka oma niitlast Nõukogude Liitu, mille nagu Nõukogude ajaloolased ja ka Vene ajaloolased on püüdnud kangelaslikult unustada, et kuidas seda teist maailma seda siis nagu peeti ja lõpuks võideti. Aga tuleme nüüd teise teema juurde. Sa oled siin saadetes korduvalt rõhutanud, et nende Ukraina sõdurite jaoks, kes Vene poolele vangi langevad, ootab ees väga karm kohtamine, kinne piinamised ja paljud neist ka hukkuvad. Ja viimased nädalad on annud sellele karmi kinnitust, et siin oli õhulöök Olenivka üksuse või siis selle koha vastu, kus neid Aasovi pataljoni võitlejaid kinni hoiti. 50 inimest hukkus teadaolevalt, samamoodi on tulnud sotsiaalmeedias esile väga karmid kaadrid Ukraina sõdurite piinamisest, et see on ikka täielik põrgu, mis nendel inimestel osaks saab, kes seal venelaste kätte vangi jäävad. Täpselt nii see on, et venelaste kätte
oli üks lihtne soovitus ja üks lihtne õppetund. Venelaste kätte ei tasu vangi sattuda. Nii kui ma ka väga lihtsalt ütlesin, et kui sa oled surnud, siis sa oled surnud. Sulle ei saa enam midagi teha. Ting vahetakse maha, põletatakse ära. No see on kõik. Aga kui sa oled elus, siis saab sinuga teha mida iganes. Ja siin me ju näeme seda kõike. Ja see Olenivka juhtum, et tõenäoliselt see oli küll kaardule löök. Et me näeme ka seda Vene propaganda absurdset maailma, et kui nad süüdistavad, et Ukraina pool nüüd ise haimarsitega lasi. Et noh, nüüd on ka tulnud välja faktid, et kasutati termobaarilist moona. Ukraina poole on termobaarilist moona ainult nii palju, kui nad on Vene poolelt sõjasaagiks saanud. Ja haimarsid sellega ei lase. Ja nii kaugele Ukraina pool ei saa sellega mitte kuidagi lasta. Et need Buratinod ja Sontsepekid lasevad 8 kilometrit. Jah, see, millest me oleme rääkinud, on saanud kinnitust. Ja noh, Vene pool on ka osalt nagu Daesh, kui me mäletame Daeshi neid videosid, kus nad oma terroritegudega uhkustasid, ehk siis lõikasid kaamerate mees ees päid maha. No me näeme siin ka, et kas või see sama Ukraina sõduri kastreerimise juhtum, et me näeme seda kõike. Et see punane pärand ja see terror, mis on kestnud terve eelmise sajandi, läheb siin lihtsalt edasi. Ja kui seda tšekistid juhivad, kes seda terve eelmise sajandi korraldasid, siis ei saa ju ka kuidagi teisiti see minna siit. Siin ei tasu Venemaale ja selle režiimile üldse mingeid nagu ootusi seada, sest need on mõtetud. Mariupolis valmistatakse ette kohtupidamist siis nende Haasovi pataljoni võitlejate üle, kes venelastele väga pikalt tehases metallitehases vastupanu osutasid. Mida sellest kohtuprotsessist on õigupoolest üldse oodata? No sealt ei ole selles mõttes oodata midagi, et sealt on oodata seda, et nagu Vene pool väidab, et Mariupoli hävitasid ukrainlased ise. Ja ilmselt mõned võitlejad seda ka seal tunnistavad, kui nad piinamistega nii kaugele on viidud. Ja siis me ei mäletame 30-ndatest, 40-ndatest või 50-ndatest, et inimesed, kes on seal olnud selle masina hammasrataste vahel ja keda on piinatud, et need ülestunnistused saadakse, need näidisprotsessid korraldatakse ja need inimesed, Ukraina sõjavangid, surma maistatakse ja hukatakse ja seda lastakse teha neil põhimõtteliselt jutumärkides DNR-i, rahvavabariigi jutumärkides justiitsorganitel. Seda kõike tehakse. Ja siin ei ole selles mõttes mitte midagi oodata. Mind tegelikult hämmastas see Amnesty International raport. Et noh, ma ei kujutaks ette, kui Venemaa tungiks meile kallale ja me kaitseme ennast ja siis Amnesty International ütleks, et sellega, et te kaitsete ennast, te seate ohtu oma elanikuna. Ehk siis on siis 39. aasta lahendus, ehk siis viivitamatult alla anda, oleks ju selle raporti soovituse kohaselt kõige õigem, sest siis inimesed ei kannataks rohkem. Kõik on alla antud ja küsimus ongi selles, et mida see siis nagu tähendaks. 39-40 anti küll alla, aga kas see siis tähendas midagi, et nõude režiim siis ei hakkanud inimesi vangi panema, piinama ja tapma. Loomulikult ta tegi seda edasi. Ta teeb seda Ukrainas. Ta oleks teinud ka seda siis, kui Ukraina oleks päevapealt alla annud nende inimestega, keda siis Venema on määratud nende samade jutumärkidest natsidena, keda nad siis hävitada tahavad. See ei ole nii. Kas see ei ole ikkagi niimoodi, et sõjakuritegu, inimsuse vastane kuritegu on alati üks ja see sama, sõltumata sellest, kes paneb selle toime? Ma saan muidugi aru, et tõlgendamine, kes on ründaja, kes on kaitsja, on loomulikult põhjendatud, aga kas raport ei peaks olema ikkagi selles mõttes ühene ja selge, mis fikseerib need sündmused, mis on aset leidnud? Loomulikult, et raport peaks
peakski olema selline, mis käsitab siis konkreetseid fakte, mida nad on suutnud nagu kontrollida ja tõestada, et jah, et ma ei kahtle selles, et ka mõned Ukraina sõdurid on pannud toime sõjakuritegus. See ei ole lihtsalt võimalik sellist niiviisi seda pidada, et ka sellist armeed ei ole olemas, kus kõik sõdurid oleks inglid. Aga no, me ei saa ju kuidagi väita seda, et selleks Ukraina poolne süsteem, et Zelenski või Zaluzny või teised Ukraina juhid käsiks, mahitaks ja korraldaks seda. Need on kaks eri asja. Millele võib üldse loota Vene vägede kätte vangi langenud Ukraina sõdur? No, põhimõtteliselt tal ei ole loota mitte millegi. Samamoodi nagu ei oleks ka palju loota Eesti sõduril, kui ta langeks Vene vägede kätte. Nii kui ma ütlesin, et režiim pole muutunud. Samasugused tšekistid, kes korraldasid seda kõike erinevate nimede all 20. Sajandil, juhivad seda riiki nüüd. Kui enne nõukogude ajal formaalselt juhtis seda kompartei, siis oma poliitbüro kaudu ja me võime öelda, et oli mingisugunegi kontroll nende tšekistide ja muude organite üle, siis nüüd seda kontrolli absoluutselt pole. Tšekistid juhivad ise eesotsas Putiniga. Me oleme sellest jällegi palju rääkinud, aga sellegi poolest tuleme siis lõpuks Eesti juurde välja. Täna on 19. august, homme on meie taasiseseisvumispäev. Mida tänase päeva seisuga, vaadates sellele, mis toimub Ukrainas, mida me peaksime enda jaoks meelde tuletama, mida me peaksime enda jaoks rõhutama, mida me peaksime tegema? Et säilitada oma iseseisvus, säilitada oma riiki, säilitada oma rahvast. Otsused on vaja teha. Et just eile vaatasin Postimehe juhtkirja, väga positiivne, tuletavad valitsusele meelde, et oot, et keskmaa õhutõrje osas. Te lubasite otsuse teha millal? Kohe pärast NATO tippkohtumist Madriidis. Mis toimus millal? Juuni lõpus toimus. Praegu on august, augusti keskpaik. Kas on otsus tehtud? Ei ole. Ja miks ei ole tehtud? Proua peaminister ei saanud puhkusel, ei ole saanud teha. Et need küsimused on ja etteheited on väga õigustatud ja nüüd on ka, mul on tegelikult ikkagi rõõm tõdeda seda, et ka meedia on neid küsimusi nagu järjest teravamalt tõstatamas. Ja see surve ehk aitab kaasa sellele, et need otsused lõpuks ka ära tehakse. Ega siis praegu me osalt viime ellu neid otsuseid, mida siis kaitseväe juhtkond ja kaitseministeerium ja valitsus tegi Ukraina sõja esimese etapi kogemuste põhjal. Ehk siis lähiõhutõrje kaitseliidule rohkem tankitõrjet, rohkem täppismuuna, laskemoona varude täiendamised, seal ühtist muud. Jah. Aga need otsused on ka vaja alles panna nii riigi eelarvasse, järgmise aasta eelarvasse, kui ka riigi eelarvas strateegiasse, mis siis on käsitab aastaid 23-26. See panakse kokku alles sügisel. Need peavad jõudma sinna, need numbrid. Ja keskmaa õhutõrje asi, mis oli ka juba esimesest etapist ilmselge, et miks praegu toimuvadki suurtükiväe duellid, sellepärast, et Vene õhuväel ei ole seda ülekaalu, et lihtsalt pommitada kõike puruks õhust tänu Ukraina õhu kaitsele, tänu Ukraina mitmekihilisele õhu kaitsele. Nagu Ukraina mastab, nii kui ma ütlesin, on väga palju suurem kui meil. Meie kaugõhutõrjet ei suuda teha nii finantsiliselt, kui ka meil ei ole nii suur territoorium. Et see otsus, mida viivitati kevadel meilega, ei, et me ikkagi ootame ära, et mis Madriidis öeldakse, oli teada, et Madriidis midagi ei öelda. Eks seal ei tule mingid pikka riikide nimekirja pakkumistega, et oo, me annaksime teile kaugõhutõrje pataljoni, me annaksime teile keskmaõhutõrje pataljoni või kaks. Midagi sellist ju ei juhtunud, et Hispaania Läti paigutab ühe keskmaõhutõrje, ühe neissams pataljoni. See oli kõik, mis nagu pärast seda muutus. Ja meie osas ei ole muutunud midagi.
ja oli teada, et tegelikult seda ei tule. Selleks ei ole pidanud olema mingi eriline analüütik. Siis nagu põhjendati, et ei, et me ootame selle ära. Teeme otsuse pärast seda. Nüüd on tipkohtumine toimenud. Muutusi ei ole, aga otsust ikka veel ei ole. Aga jah, meil on energiakriis. Raha vajavad kõik. Me ei satuks sügisel olukorda kui sellist upset. Aga meil on vaja energiahindu kompenseerida või midagi teha. Me ei saagi nüüd midagi teha. Et see pärast peaks need otsused tehtama, aga ma loodan südamest, et nüüd nii meedia kui ühiskond surve on piisavalt tugev, et ükski valitsus, kes iganes seal praegu on ja tulevikus on, et nad ei pääse lihtsalt sellest otsustest, et need samad, see sama sõda ise sunnib neid, neid otsused tegema. Või muidu, no, me võime olla samasuguses olukorras nagu eelmise vabariigi lõpus. Millal hakkas Pätsi valitsus otsuseid tegema? Kuskil 38. Liiga hilja. 38. aasta plaan nägi ette, et me saame kaitseväe üsna heasse seisu, millal umbes 1944. aasta lõpuks. Aga oli lihtsalt liiga hilja. Ajafakt on oluline. Kaotatud aega me ei saa tagasi ja me ei tea selles ettearvamatus olukorras. Mis hakkab juhtuma? Poole aasta pärast, kahe pärast, kolme pärast. Kas Hiina võtab ette midagi Taiwani vastu? Kuidas see mõjutab olukorda? Mis võtab ette USA? Me ei tea seda kõike. Siin on nii palju ettearmatud faktoreid. Me peame tegema otsuseid. Ei pea palju suurt pruukima. Lihtsalt tegema need otsused ära ja noh, nii kui ma ütlen, et ma olen tegelikult rõõmus selle üle, et meedia toetus praktiselt kõigi kanalite osas, mis Eestis on olnud nüüd olemas siin, et seda Postimehe juhtkirja oli täiesti hea lugeda. Tehke siis otsus ära, mis teid veel nüüd segab. Ja noh, või siis on järgmine etapp, et praegune etapp, mis käib, et selle õppetunid. Me oleme ära annud palju suurtükki või relvasüsteeme. Kas on meil olemas otsused ressursside enda asundamiseks? No ei ole veel. Tankid on ikka puudu. Sõjaga kaitseväe suurendamine on käsil. Seal on vaja. Neil on vaja juhtimisvahendeid, sidevahendeid, kõike muud, mida veel ei ole nendes plaanides. Kui isegi Läti on teinud otsuse, toonitan, et isegi Läti on nüüd lõpuks selle sõja mõjul teinud otsuse, et nad suurendavad sõja kaitseväge 50 000 inimese suuruseks. Loovad uuesti ajateenistuse ja reservarmee. No Lätil võtab see 10-12 aastat. Meie saame teha seda kiiremini, sest me oleme reservi korralikult ette valmistanud. Aga no, selles valguses me ei saa nende otsustega viivitada, et see on ohtlik. Milline on sinu soov taas iseseisvumispäevaks kõikidele meie vaatajatele? No, täna on 19. kuupäev ja 31 aastat saab Augusti putšist, mis toona ebaõnnestus. No nüüd me võime näha seda ju, et see, mis on praegu Venemaal, hakkab järjest rohkem meenutama seda olukorda, mis oleks juhtunud siis, kui Augusti putš oleks võitnud. Ja Venemaal on läinud asjad hullemaks, aga ma kardan, et nad lähevad veel hullemaks. Et see, et kõik arengud ja tendentsid, mis Venemaal praegu toimuvad, lähevad ühes suunas. Ja see on negatiivne suun. Et see on, Nõukogude Liit on sisuliselt mõnevõrra teisel kujul, aga see on tagasi. Ja noh, selles olukorras me peame lihtsalt olema meelekindlad. Tegema need otsused. Tegema kõik endast olenema. Sa ei saa mõjutada teisi. Nagu ütles Sun Tzu, tee ennast tugevaks. Tee ennast tugevaks. Ja me peame seda aega kasutama mõistlikult. Paljud on meile võitnud aega. Tšetšeenid oma kahe sõjaga, grusiinid, nüüd ukrainlased. Teised on võidlenud kogu aeg meie eest. Aga kuidas me oleme seda aega kasutanud? Ei ole väga mõistlikult kasutanud. Teinud jutumärkides, vahepeal tegime
jutumärkides jõukohast riigikaitsest. Ning ma olen vist ka siin varem öelnud, et jutumärkides jõukohane riigikaitse kõlab peaaegu samamoodi nagu jutumärkides Donetski või Luganski rahvavabariik. Et selle on iseenesest juba nagu selline kõla, kui panna sinna need jutumärgid. Ja no on selgelt, et nii meie kui liitlased peame tegutsema, et see sama jõukohane riigikaitse on end prügikasti, aga ta ei lähe sinna piisavalt kiiresti, ikka hoitakse kinni, et äkki kuidagi pääseb ära, äkki läheb jälle mööda. Ja sama on liitlaste puhul, et see sama tripwire kontseptsioon, et see ei läinud prügikasti. Ja Soome ja Rootsi astumine mõjutab otsustavad siinset julgeoleku olukorda. Aga siin on samamoodi, et tuleb tegutseda. Asjad on veel tegemata. Me oleme alles poole teel. Tuleb see tee lõpuni käia ja meie kõigi lootus on ju see, et seda ei tule. Aga see ei tule sel juhul, kui me oleme teinud kõik endast oleneva, et see ei tuleks. Ja veel kord paneme siis kõikidele vaatajatele südamele. See on meie riigi taassünnipäev. Tundkem rõõmu, pidutsegem ja tehkem kõik, mis võimalik. Igaüks meist selleks, et Eesti oleks hästi kaitstud. Kaitseliitu astumine on selleks kõige parem lahendus. Jah, seda me soovitame. See varsti me hakkame seda kasutama umbes samas kontekstis, et Kartaago tuleb hävitada. Mõistlik oleks astuda kaitseliitu, mida oled teinud sina. Kus on sinu koht? Jah, mõistliku asja tuleb ikka ja alati inimestele meelde tuletada, see on oluline. Aga Leo, suur tänu sulle tänase vestlusest. Taaskord oli väga huvitav ja samas väga mõtlemapanev jutuajamine. Soovin sulle su perele kõike head ilusat suve jätku ja pead see kohtumise nii taas siin Objektiivi stuudios, et siis taas vaadata, mis Ukrainas toimumas on. Jaa, tänan. Suur aitäh. Head vaatajad, selline oli seekordne Objektiivi välgatuste saade. Stuudios oli külas Leo Kunnas. Heitsime pilgu Ukraina sõjas toimuvale. Olge hea, aidake Objektiivi levile kaasa, jagage kindlasti tänast saadet oma sotsiaalmeedia lehel ja võimaluse korral toetage meie tegevust ka omapoolse annetusega. See on väga oluline ka kampaaniate välisel ajal. Soovin teile ilusat saabuvat taasiseseisvumispäeva ja uute kohtumisteni.